Марат аган мына Каллы көл жазууда күтүп турсам, кулагынан наушник табаган. Шуулдап кеттим аяка карай. Марат ага деп отпан акыр звонок кеттим. Токта бир сүйлөшүп алайык деп. Марат аганы токтотуп алдык мына. Марат ага, мына Коңураттын блогерлери бар экен, бир эки бала. Эде. Коңураттын танымайм го ким экен. Сол жагын звонок кетти сана. Байрак бар дейт, үлкен байрак мынерге. Стратын э таксине жибердик бу жерден баслап тартсын. Жолдан. Жакшы бар, мына сым бар, байнап барат го. Жолдан. Мисалы азыр мынерден канчама мисалы КАМАЗ иш бар да, колонна менен жүрүп атат. Маскара жүрүп деген. Сиздин машиналарда. Солардан бир көшүн деген го. Оо, түшүндүм. Жүргөн трассасы, бирок энди Каргалпактан бир кулагын көрүп отсун да. Сол мана футболкунун артына нерге Каргалпакстан деп Коңураттан жаздырсын дейди Каргалпакстан байрагын. Энди оно кинен жазып береди, карыйлар була турган болсо, я бир спонсорлук эте турган агаларыбыз, апаларыбыз, инилерибиз болсо, мисалы эки блок бар, э? Ооба. Үчү. Яга жүтү. Эки футболкумуз бар запас. А, запас эки. Оо, мына мен эпеп чыгып кетсек, эки футболкумуз бар. Азиз кыметтүү калкым, сонун кийин алдына да хажга, сапарга зиярат деп жазып берсе да болот алдына. Коңураттан. Коңураттан күтүп калабыз муну. Да, калыса. Кинен. Кинен Марата сагатларды айтып өтүп кете бериң дейди. Сагатларды? Оо, сагат неше болган, кай жерде, нешеде, нешеде деген. 9-дан 7 мүнөт өттү. Багана 7-де чыктык аняктан. Оо. Советскийде жеттиш 2 сагатта келиш. 30 километр болгон. Коңурат 30 километр энди. Анда Кожоэлге дейин. Нерге дейин? 15 километр. Кожоэл мынерден 60 километр. Нүксөн Кожоэлге дейин 15 километр да бизге. Кепсооттан келатыр го. О, ассалаумалейкум. Саламатсызбы, калай дейсиз, окуучулар аман ба? Кунасы көчө Кепсооттан. Амин. Азында Кепсооттан 826 чыктым го. Мына жакта мына көрүнүмүз бар экен ал. 7 күнү 8 күнү келдим го. Онда Иркбек онда сизди Марат ага. Убакыт өтө берем. А, баса берем онда. Хажга баратып. Хажга кетип баратып да азыр Марат агабыз. Жол бой күтүп бара берем мен. Иркбекке барсам сурадым. Қалбада тұрсам жыладым Алла тәуелсіз менің елімнің жаққан сөндіре көрме шырағын Алла малынан жедік суынан іштік отаным сенен көрмедім ыстық ұрпаққа сені жеткізу үшін Алланың әділ жолына түстік Алла Şükür şükür Allah'a şükür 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 Allah'a şükür Kökte sunhar yerde Dostlar mine Koŋuratka da keldim. Körüp turganızday Meganın aldındamız azizler. Meganın aldında mineki Koŋurat Mega daman. Dostlar jaŋa Marat agan jolda körüp kaldık. Тез жүрүп келатыр экен. Не зат еді ана Бескупір әулиенің үстінде келатыр еді. Шамалап Коңурат жазуға келіп қалды меніңше. Асыл Коңурат жазуда, по-моему, эфир қылады. Аз сағат айтып өтетін болсам, әзілер. 10 болды мінекей әзілер, сағат 10 болды. Ромна. Аз эфирін қарап көрін, қай уақытта эфир қылады. Коңурат жазуға шамалап қалды меніңше әзілер. Сосын мына бізден Коңураттың екі жігіті бар екен, блогер жігіттер әзіздер. Блогер жігіттерді күтіп аламыз әзіздер. Танысамыз және. Мен өзім именно блогер жігіттерді танымайды екен мен. Достар, аз бірге танысамыз. Кім, каналы қандай, қандай видеоларды алып барады, сіздерге сонда оны әнәм етеміз әзіздер. Бір қатар сұрап өтеме олардан да. Ал достар, ондай болса кеттік. Блогерлермен танысамыз, блогерлеріміз іште. Міне шығып келе жатыр азыр.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Şükür şükür. Assalamu alaikum. Şükür şükür Allah deyip. Amin selam. Aziz Blog kanalının podpeşçilerine, azalarına amin sizge selam. Assalamu alaikum. Aziz Blog kanalına örülmenleri. Bugün Marat Nöksli, Marat Ağanız, özümüzün blogger жигиттерден Хажга, Мекке, Мадинага бешөткөн бара турган соң күтүп алууга биз чыгып эдик. Мына жакта Азик достумузам келип калган экен. Кош келипсиң Азик. Кош келипсиң. Рахмет, рахмет. Марат агам сугуда калсаңыз бирге ошо алдында шап күтүп алып жагы берилген аманат затларын беремиз сугуда калсаңыз биргеликте видеолорубузду оңтуста көрүп алабыз. Рахмет. Бул Коңурат Лайф каналынын админи Айбат инимиз болады. Мен Коңурат Стар группасынын админи, каналдын админи. Rahmet rahmet kişi sol Nukus Prime айтып еді Қоңыраттан блогер жігітлер бар. Сол блогер жігітлер байрақты алып береді деп не қылып еді. Мен де молодец дедім мен. Осы уақытқа дейін Қоңыратта блогерлер бар екеніне естігенім жоқпан, көргенім жоқ едім. Негізі соны айтқан кезде мен бір қуандым. Міне Қарақалпақта әр бір районымызда, әр бір қаламызда осындай блогерлер бар екен халық үшін. Жанын аямайтын де жігіттер бар екен. Каналдың несі қандай енді бір айтып өтіп кетейік. Қандай темада алып барасыз? Менің каналым Қоңырат Лайф деген канал. Әртүрлі халықтың социалдық жағдайын жақсылау бойынша, кем дәмеленген, науқастығы бар семьяларға жәрдем беру бойынша халықтың арасында кем дәмеленген шақырақтардың санын азайту мақсатымыз. Сол сондай видеолар түсіреміз. Рахмет, рахмет. Каналдың мақсатымыз сол. Зерттеп кентамеленген семьяларға қолдан келгенше жәрдем беріп, көмек беру мақсатымыз. Ондай болса, Марат ағамызды қазір бір қатар сіздерден де сұрап өттім. Әзіздер, міне жаңағы блогерлерден де сұрайман дедім. Қандай канал, әзіздер осы каналларға да өтіп қойсаңыз болады. Және қандай нелерді алып барады солар бойынша сұраймыз дедік. Міне сұрадық. Енді қазір Марат ағаны күтеміз. Бізде байрақлар керек деп атыр. Енді қазір Өзбекстан байрағы бар деді. Қарақалпақстан байрағы табылмай атыр. Табылып тұрды, бірақ онда сатып алу керек па? Сатып алу керек екен да, Азик. Бір магазинге кіріп, бір магазинде ақ бар екен, басқа магазиндерде жоқ екен. 250 мың дейді, сіздерге 200 мыңға берейін деп еді. Қай жерде ол? Көрсек бола ма екен? Болады, барайық. Кеттік онда, сол жаққа барайық. Достар, жағы Қарақалпақ байрағын осы жерде деді. Қазір сөйлесіп, қарсы болмаса видеоға түсіріп көреміз әзірге. Егер қарсы болмаса, сұрап көрейін. Единственный магазин сол флагы бар. Міне Қарақалпақ байрағы 200 250. 200 мыңға береді екен, иә? 200 мыңға беремін дейді. Болды, азым біз Марат аға өтіп кетпесе, осыны маяғына байлайтын бір затлар тауып мінерден тіктіру керек қой енді бұны, иә? Ағашпен ағашқа. Сол енді бір анық қараталды, түзеу қараталды кесіп, соны сыртын қыршып, мынаны жақсылап тіктіріп, сөйтіп артына ілдіруге қолымыздан келгенше әрекет қыламыз әзіздер. Главный қолдауды ұмытпаң, мынандай затты басып кетуді ұмытпаң әзіздер. Лайк бассақ кеңірек таралады да видеомыз. Қолдап-қуаттап тұрайық әзіздер. Достар, міне Марат ағамыздан базарға келді. Қазір базардан кішігірім затларымыз бар алатын. Эфирде көрдіңіз, мен іздеп отырған екен, ал тек блогист тауып алайын деп. Мен де видеоны көріп ескі звонок кетіп отыр ма? Достар, техниканың рауажылануын қараң, ол прямой эфир қылды, қай жерде екенін білеміз. Достар, міне базардың іші, Қоңырат базарының іші қайнап тұр. Көріп тұрғаныңызда әзір. Марат ұста 2022 қақта тұрған екен. Асфальт ажанда тұрғандай ғой.
Ama ne yaptın? Ama ayakta duran ne geldi? Taptık az Maratistan'ı. Efer kılmadır bu. Aziz dostlar. Marat ağamız Kalat'ta gelip kanalımız Ağzalar Bekir hazır. Marat'a hoş geldi. Yaşan Akbarat'ın blogerleri. Marat ustamızdan bana bir şeyden eldirip koygan ekin. Marat ağam kasına geladırız. Marat ağa. Assalamu alaikum. Salam aleyküm Marat ağa. Эфирден көрдүм прямойдан. Силерди билмей койсун деп мен эле көрсө башым. Ондо да билип койдум мага. Эге. Саяга өтөк. Ano, megan aldın mı tik megan? Şeyhana mı burcuma? Zakma mı şeyhana payı? Var mı? Milyon nerede şeyhana var cüm? Bizim de tamam mı? Ya niye mi kusmadın? Marat ağam ben sivetini eldirdim beni. Ayy. Va eldirip aldık kameralı. Au. Ya. Tolbar qarasam bizde baxtı kim bar. Allahu ekber Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Vatanım degin paygamber sözü, Allah'a kolum jaygandar sözü, haramğa karnı toygandar emes, imanğa jürek toygandar sözü. Babalar ekken baluız bakta, biri bir ömür bakta şahta, el jürtüm aman bağırım bütün. Ya Allah bizi tır gözden sakta. Allah, Allah, Allah. Şükür, şükür Allah'a şükür. Şükür, şükür Allah'a şükür. Gökte sunkar, jerde tulpar. Karasam bizde bakıtta kim var. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Rahmet apa. Rahmet apa. Allah razı olsun sizden. Bismillahirrahmanirrahim. Daim nasu apamız beberip atan sadakalar gözünüz görüp ova batırsa Allah aytalım so bergen sadakalar Allah dargayında kabul bolsun. Allah gözünüz kabul etkesiz. 1000 bolsun. Daim so men niyetten beribatan sadakalar niyetlerini Allah aytalım gözünüz şet.
kergesiz. Hemişe odayım şamda ulusunun altında, atanasının altında, yakın tuğan toşkalarının altında aman bolsun. Bir halkımızın altında aman bolsun. Ulan Musa apamızga odayım şu gömürcəsi uzağına berip, şumuslarında taşkın tavuşla kiliyimiz. Amin kudayım. Ananlar sağlaytımdayım. Rahmet apa, Allah razı olsun sizden de. Ara, ne dedi? Aytıp öttüm. Memleket başlarınızda da. Flag'da özümüzden Karakalpakistan'ın flag'ı satılmayın. Bazarda Besplatin turuğunu iltimas etip kaldım. Bu da karısı ışını satıcılık kalmakta kendini tarqalı için aziz kümetli halkım like basıp ötek. Nege deseniz özümüzden memleketin flag'ı özümüzde satılmasında ilacı bulsa. Şimdi masalı Türkmenistan, ya bir Kırgızistan, ya Tajikistan degen deyim. Misalı flag'lar satılsa, mayla satıla versin. Bırak bayraklar. Bayraklarımızda satılabilirsin de, bırak özümüzün bayrak satılmağı hareket edeyim aziz hükümetler, yukarı başlıkları. Sizlere bir iltimasım. Satılsa mayla, satmasa ilaç yok dedin bulsanız, onda satılsa satılsın. Bırak hacıga bıraktırken, ya bunun yol yurtba atkan adamlar bu da tutun bulsa, misal, solarga besplat diye verip hareket edin yukarıda başlıklar, iltimas sizlerde. Bu plakka köp bulsa bir plakka 75 ne getirdi, bir kvadratan getirdi. Жарты квадратта сәләк көп кетеді. Көп болса 100 мың сом ақша кетуі мүмкін. Краскасына, мысалы, 5 жұлдызына, байрақтарына, герблеріне де мысалы 100 мың сом ақша да кетпейді. Бірақ соны 250 мың деп отқан екен, 200 мыңға беремін деді. Бірақ маған қатты жүрегіме батты бұл. Бұл себебі жоғары басшыларымыздың айыбы бұл. Себебі неге десең жоғары басшыларда жоқ емес плак бар. Бірақ Алла жолында бірақ беруге болады ғой деді. Мысалы, Марат аға, ол ондай 12 район болса, 12 районда бір плак табылмады. Айтып өте берейін бе? Марат аға, мына жақта бір жерде сатылады екен, оны не қылып едік, ол мен 180 мыңға алдым деді өзінің сенасына. Мен айттым, ол мен жарылып болып қалмайсыз, бір ихсан қылып жібереңіз. Сондай міне қажыға жол алып отқан ағамыз бар еді деп айтып өттік, бірақ қайда жол алып отыр? Дым не шу, қысым баң, бәрі әжайып бұл атыпты көріп атқаныздай. Енді әміз айтып жүрінші әтіміз, әріп Аллах ұлы жоқарда көріп тұртты, не ниетпен беріп атырсын мысалы. Ниетлерін бәрі құда қарасы аман қоса, иншалла қабыл болады деп ойлаймын. Allah razı olsun sizlerden. Amin. Rahmet jigitler, Allah razı olsun. Allah targa indi qabul bolsun jigitler. Nileri bastar sigini adyal berib jatır. Ardına yeblep baylaysan jatuğa keşte kerek. Jeñil eken. Bular salaqan Allah qabul etsin. Amin, amin, amin. Rahmet jigitler. Allah razı olsun sizlere. Fak bar jağı Özbekistan'ın plağı. Yaxşı, mana kameradan kesib atsaysınız. Makka Madinaga baradıq, Saudi Arabiyaga, Besibetpen. Kişe çıxdı Nüksten. Kişe azanda, bugün azanda ne Qonratqa geldi. 24 saatta. 24 saatdan ham ötüp ketdi. YouTube'a çıkardı, YouTube'a çıkamadı adamım. Marat Ake, yakışı mısınız? Yakışı mısınız? Sağolay, yakışı mı? Korkup gittiniz mi, okey? Şoşup gittiniz mi, eski ardınızda aradınız mı? Şaşamadınız mı? Ya, Allah'a şükür. Buladı, buladı. Ana kuyaştana aşulanıp geldiniz mi deyime kattı bakırıp tutandınız o zaman efendim. Ya, ben adam kevimle gülettim mi? Naplak tablat, naplak tablamaktan var bilmiyor. Neçe, neçe, normal mi beri? Marat usta? Şimdi ben de başlarım var, bize kadar basayım, çok güzel edeceğim. Değil mi alalım Marat'a? Pim şu etkancı sürmeyeyim misin Murat? Ne boysa? Allah! Assalamu alaikum. Marat ağamız mereke, Marat ağamız. Marat ağamız törge çıkarıp koyupsız mereke. Törde özüm jatırmandı. Törde törge çıkarıp şaşam oturardı mereke. Marat ağamız az jağı mine. Allah. Mine. Mantımız. Mantı şimdi kimin tağa? Yo, sizni qilayotganingiz yo. Mantı ne işini mi? Qaynı yapıştı. Mantınız ne işinde var? Kuş. Neşe üç tük mantı bir porjuda? Beş. Palau ne? Palau degen palau ne işte? Endi hal pişmadı. Ya şimdi bir porjuda neşe üç tük kuş da? Neşe üç tük kuş da? Lağmanız kandı? Anda sorpalı mı ya? Kuğurdak var.
Bu kurdak mı? Nasıl lağman sorpan bu? Sorpalıyla bir yerde. Ha, kurdak mı? Nasıl tam var mı acaba? Bir lağman bile olmuyor mu? Baş şakpayatır, kımbatlı olma. Ne o? Hani menüyü verin işte. Menüyü verin. 3000'den başlar dedim ben. Ya 3000 lan bu. Kaynatma şu. Sorpa dedi 15.000, pelmen 13.000, börek 13.000, lağman sorpa, samsa, grill. Grill 45.000'dan başlanır mı? Grill 50.000. Ülken sahavat. 50.000. Bir grill alırsın şuradan, Marat ağa? Lağman yiyin. Lağman onda, lağmana gelin. Lağmana gelin. Size jis be? 3 litre şayına gelin, 3 litre şayın. Onda Marat ustağa akelin hazır. Qanday dediniz Marat'a? 20 jağa 20 nis. Lağman qurdaq dedim. Lağman qurdağına gelip berin, siz çayına kelin. Sveji salat. Salatını. Aşı kudun qada salat bol? Piyozarı paray paray qtorimizi, sveji yeri yeri qtoradan. Ana şu çüjemi sodan beri qo. Qaysını? Ja, çüjedemiz be. Açtıyım mı? Sodan beri qo. Bitam? Sen bir adamğa berdin. Ya, 2 adam berim, 2 tabaq qoyub qoyursan, 2 tabaq. İşte salat, bir tane lağman, üç litre çay, non ne iştap ki? Ay Marat ağamız aş bulup gelgen hazır. Ha bizlerin bir podpişçigimiz bar ed. Tiyatra Svetlana degen. Sol Svetlana apa mı ya? O Svetlana apa. Hemizin podpişçik bol. Ham menin podpişçik bol. Ham menin. Ne o ajik bol. Ya tek menin bol. Ya yak bol. Ya tek menin bol. Ham menin menin. Әзіл ғой. Марат ағаның жынына тебірмейді. Арасында күйілін көтеріп тұрайық. Марат ағаң ашуланып жарты жолда қайтып кетер және. Бармаймыз осы деп. Ал бармаған. Мен қойып тұрсам кеше бір адам. Ал енді Марат аға қасқырдың ұясына келдік енді. Маньяқ. Ажаны неге жан жегемейді? Қоңыраттың маньяқ қасқыр енді. Негативтерді жазып қойған деп деді Марат аға. Кеше өзі екенін айтқандай. Негативтерін деп деді. Чёрный список бизде. Бәрін жазып қойды, не жазып қойғанын жазып қойған сәрәс. Оқып жүрмең ғой жерде. Тетрадта. Иә, сондай ма? Көрем тетрадта. Көрем мендерге бірдей көрсетіп жіберейін мен қасқырдың. Подарксы де.